Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Lucia i dzisiaj ze mną jest... Odezwij się, Kuba. No z kwiatu. Idźcie na niego z kwiatu, piszcie w komentarzach. Z kwiatu. Dzisiaj sobie zagrałem koszykówkę. Ja sobie biorę pierwszą postać. O, ja tego gościa. Nie, sorki, ja chcę... O, tego gościa co? No, O, ja chcę tego gościa. Ja sobie wezmę tego. O, gramy do 15. Twórz na minuty. Obojętnie. Do 15. A więc znasz reguły, a więc gramy. Ja mam to. To jest... O no. Tak ma spację. Oj, że mam palce. Stop! Poczekajcie. A więc gramy. Sorki. O Jezu, co to jest? Nie. 0-0? O. I gościu... No, co ty napisałeś? Sorki, problemy techniczne przez szata. Piszcie w komentarzach, kto według was by wygrał. Czy ludzik, który wygląda jak nie powiem kto, czy taki ładny brzydacz z włosami rozkąwanymi. O. No i teraz mogę siedzieć. Wow! Oj, czemu nie mały? My Christmas tree. O! Ale piękny gol. Dawaj z kwiatu, nie żryj mi żelek. Sorki, bo on mi ja żelki. Jest! 3 punkty tylko z 3. To nie śmiej. No za jeden kosz. Cicho. O, to ty ginie. Poczekajcie, może coś zrobimy. A więc gramy. Tak naprawdę to on się wstydzi pokazać się na YouTube. Chociaż powiedz swoje słowo jedno. Powiedz jak to na przykład powiedz nie. Na przykład powiedz nagrywałem dużo filmików z Oskarem. Z takim kolegą. Nie! No jest, nareszcie. No i na przykład on się odzywał takie coś. Proszę Państwa, jestem z zielonej, proszę Państwa, a więc wygrywa. Ja wygrywam z tobą. Takie Lepiej coś się mówi. nie odzywaj, tylko O. graj. Fajna piosenka leci. No. Skański ręce mamy trochę. Tak jest. Nawet jeszcze dych nie mam.
Dobra, a więc to na tyle, czy gramy jeszcze? To na tyle. Dobra.